Sultanımız yaralıdır. Fakat getiresin baba. Daha bizi bir kılacak sırrımız vardır. Birbirimize söyleyecek sözlerimiz vardır. Fakat getiresin. Hayrola Hacı? Sultanımız yaralanıp zehirlenmiş. Durumu da vahimmiş. Saray size emanettir. Allah'ım sen onu bize bağışla ya Rabbi. Anadolu ve Kudüs bizim olacak. Sultanımızı kaybedeceğiz. İntikamını almadan dönmeyeceğim hacı. Hanedanda er kişi kalmadı mı ki bize baş hatunu gönderirler? Erlerde olsaydı lafla değil, kanla ödetirlerdi. Bunları ne yapalım? Şehitlerimizin bedeli neyse onu yap. Oğlun Sencer'e kavuşmadan ruhunu teslim etmeye. Ölümün benim elimden olacak sabahın olur. Nabzı durmak üzere. Sultanı kaybederiz. Uyanış Büyük Selçuklu Pazartesi günü TRT 1'de.